Hello, is me Caoimhe agus fatarú farás hiag sreisagam anseo ar Bloc agus méid tuairt fin dúchlan a bheith ima veigeáin ar fá mísa. Bíonn tú ag ihe chuid mhór salad agus tú i do veigeáin a ní chuann seo istearm mar is bre lam salad a is ag slacht na salad sin an Jackart is mó a bhín sugam. Mar sin aniu tá go taismstíh an balle le rud a dhéanú a churthas go mór le salads ar bí. An cheadród na hummus. Tá hummus inis ar fáil in chuid mhór shoppi a níl geharbí níos fearr na do chin chéin a dhéanú, agus tá sé inta siimplí. Níl de a tahini sin anlan genta a sesame, sic-fisinní, lemon, garlic, olaige, salan agus pepper. Cai anrod is deas a chumascóir agus gen é a bhascú go dtíon tús a túút, is féidir isce a chuir isteach leis me sé rá chu. An sin den cinnte é a bhlaisiú agus tilú limon nó beidir olaige na salan na cabbírod a chur leis. An darrad a dhéanam agus a churm na salad go rialta na tapenad olaige. Na cuáhar na olaige glasa nó dua, olaige, limon, garlic agus pepper. Arís chur anrod sa chumascóir agus déine a bhascú arís ag chur níos mó limon na cabbírod leis mas ga. Tá hummus agus tapenad galanta le salad agus chuann siad le lón ar bí. Is brelam héin iad a chur ar aran jazz fásta agus an tapenad go hairithe jazz le pretty. Chéan siad leis an ardbí tá se thó úsaide na mísna seo a bheith ar álas agah agus tá silgam go muna sib trílastí. Go dtíon cheadaí sin eile, slán!